Дагъустандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьзвай тӀвар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Гъерибвилин муьгъ, хас тир вилишан, ширагъ вацӀуз таш хьанвай гуьлуьшан. Гъерибвилин муьгъ, хас тир вилишан, ширагъ вацӀуз таш хьанвай гуьлуьшан. Ричал я себеб, кпӀун я дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Ричал я себеб, кпӀун я дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз хьур луван, багълар, бустанра бегьер-бул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз хьур луван, багълар, бустанра бегьер-бул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай, тарих, дад, хуьр, тежер къул хьурай. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даяхди, Сулейманан хуьзвай тӀвар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Кьакьан дагъларин, гуьзел багъларин, уьмуьрлух девлет хьанва заз и чил. Кьакьан дагъларин, гуьзел багъларин, уьмуьрлух девлет хьанва заз и чил. Асил чӀаларин, гуьзел халкьарин, алемда гьуьрмет гъанва заз и чил. Асил чӀаларин, гуьзел халкьарин, алемда гьуьрмет хьанва заз и чил. Сагърай лезги чил, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил. Сагърай лезги чил, гьей, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил. Тарихда дерин тунва на гелер, Шагьдагъни Шалбуз, Куьре ви чилер. Тарихда дерин тунва на гелер, Шагьдагъни Шалбуз, Куьре ви чилер. Самур бацӀувай сари ви деллер, чара тежервай хьанва заз и чил. Самур бацӀувай сари ви деллер, чара тежервал хьанва заз и чил. Сагърай лезги чил, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил. Сагърай лезги чил, гьей, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил. Уьтквем рухвайри эвер гана ваз, Мугьаммед Ярагъви, багърибуруз наз. Уьтквем рухвайри эмир гана ваз, Мугьаммед Ярагъви, багърибуруз наз. Саидан тесниф чуьнгуьрдин аваз, эмир хьиз мугьман хьанва заз и чил. Саидан тесниф чуьнгуьрдин аваз, эмир хьиз мугьман хьанва заз и чил. Сагърай лезги чил, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил. Сагърай лезги чил, гьей, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил. Сагърай лезги чил, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил. Сагърай лезги чил, гьей, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил. Михьи шагьлар авахьзава, цуькверин пара какзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал. Михьи шагьлар алахьзава, цуькверин пара какзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чан Лезгистан. Ахъ, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Са пад дагъ я, са пад дере, цӀаярин чил, къадим Алпан, гьар са жуьре нямет авай, Сагърай са чан Лезгистан, диде ватан Лезгистан, сагърай са чан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Ви хьиз шагьвар авахьзава, цуькверин пара акахьзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Ви хьиз шагьвар алахьзава, цуькверин пара алахьзава, Самур вацӀар акахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Диде ватан Лезгистан, сагърай са чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан, чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Зи рикӀ кузва, зи лезги халкьдихъ зи рикӀ кузва, гьар са инсандихъ мурад я зи цававай гъетер хьи чун гьамиша. Санал хьурай, гьич садани рикӀяй за акъудач кьакьан гафар Гьажи Давудан зи халкьдикай, Айгьана тарзвайбурун хуьруьда зун, капуд хьиз акъуда зи халкьдикай, Айгьана тарзвайбурун хуьруьда зун, капуд хьиз акъуда. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Лезгистандин дагъларин лекьер хьиз гзаф хьурай чахъ, кьегьал рухваяр, чи рикӀера гьамиша хьурай, дин кӀвалер акурай берекатар. Гьич садани рикӀяй за акъудач кьакьан гафар Гьажи Давудан зи халкьдикай, Айгьана тарзвайбурун хуьруьда зун, капуд хьиз акъуда зи халкьдикай, Айгьана тарзвайбурун хуьруьда зун, капуд хьиз акъуда. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь, виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Дамах зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алайкум, чан зи лезги халкь. Виридалай къуватлу сагърай лезги халкь. Ассаламу алайкум, чан зи лезги халкь. Зи дамах зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алайкум, чан зи лезги халкь. Виридалай къуватлу сагърай лезги халкь. Ассаламу алайкум, чан зи лезги халкь. Зи дамах зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алайкум. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер». И рубрикада чна къалурзава чи лезги хуьрер, лезги чилер, и чи лезги хуьрера акьазвай кьегьал гадаяр, рушар. Къе чун акъатнава Ахцегь райондин Хуьруьгрин хуьруьз. Хуьруьгрин хуьр, им лезги халкьдиз Лезгистанда, Дагъустанда известный хуьр я. Вучиз лагьайтӀа им ватан я чи лезги халкьдин рикӀ алай шаир Хуьруьг Тагьиран. Адалай гъейри, заз чидайбур, ина акъатнава мад известный биолог, доктор биологических наук, академик Эмирбеков. Ахпа адалай гъейри мад акъатнава и педагог, тӀвар-ван авай Дагъустанда, и Абдукеримов Махмуд Абдукеримович. Исятда чун авазва кабинетда, Хуьруьгрин юкьван школадин директордин кабинетда ава. Директор, заслуженный учитель Республики Дагестан Ахмедов Мамед Таджибович. Гьуьрметлу Мамед муаллим, чна тӀалабда куьне куь хуьруькай, куь хуьруьн тарихикай куьне. Баш сифте стха, чухсагъул. За хуьруькай рахайла, эвелни-эвел лагьана кӀанзава хуьруьн тарихдикай. Хуьр гьикӀ араз яз атана. Хуьрдан ери бине гьиняй я. Гьа суалриз эвелни-эвел жаваб гана кӀанзава чна. Ахпа пара материалар, пара макъалаяр, гьабуруз килигайла, чаз аквазва, значит, гьи, не только лезги халкь, и алай макъамза жи хуьруьгрин жемят финал атанвайди я. Ва гьакӀда вири Кавказдин халкьарни гьабурун ери бине чирун патал еке куьмек жезва чаз маса ихьтин, андаз урус чӀалал лугьузва, вспомогательные исторические дисциплины. Гьабуру гьибур куткизва, гьабуру куткизва математика. Математика. Так, лингвистика, теоретическая лингвистика, археология, шумерология, хеттология, этрускология, египтология, ва гьакӀда хурритология, урартология ва маса исторические вспомогательные дисциплины. Гьеле эгер чна килигайтӀа, генетически родственный, то есть мукьва-чӀалар. Мукьва-чӀалариз килигайтӀа чна, и Ближний Востокдин, виридалайни чаз, Кавказдин, не то что лезги халкьдиз, лезги миллетдиз, ва гьакӀда вири Кавказдин халкьариз пара мукьув я, мукьув хуррито-хеттский язык. Хуррито-хеттский язык, чӀал. Гьабурун чӀал чаз близкий. Гьеле чна хурритриз килигайтӀа, 5000 йис жи эра къвез, 2000 йис жи эрадал агакьзавайди, гьабуру авунва еке миграция, миграция. Финал финиз, вот Средиземное моредиз, шумералар гьукумат, абур авай шумеран халкьар, гьабурун территориядиз. Ва гьакӀда Кавказдиз, Кавказ чна къвезвай екедаказ, мы в широком смысле слова. Кавказдилай Египетдиз элкъвена. То есть гьина хьанва гьихьтин движение. Гьеле хеттский и хурритский языкар чаз виридалай мукьув, виридалай мукьув. Жи хуьре, хуьруьн ам ава, ктаб кхьенва, ам «Хуьруьгер гордость узденов» Абдулла Усамов. Гьеле чна килигайла а ктабдиз, гьина михьиз икӀ тестикь ийизва, что хуьруьгер, хурритар, ибур са халкь я. Ну, чавай икӀ ама гьи, допустим, атӀана гьа гаф лугьуз жезвач. Вучиз лагьайтӀа илим ахьтин затӀ я, гьамиша вири авун кӀанзава, вири патарихъай гекъигун кӀанзава. Ва са гаф лагьана, ам кьилиз физвач ман дуьзда. Авай. Ихьтин лугьуз ман атайла, жи хуьруькай вот са ихьтин куьгьне дата гьам фин я. Мисал акъух жи хуьр тарихда кана или письменный источникра гьана, гьам мус финар акун чун тарихда муаллим амайиз лагьайла. Значит, зун экъвена за кхьенва, авазва ктаб «История агван Моисея Калантайтукского», сочинение. «История агван». Агван. Значит, ана кхьенва, вич язва вад лагьай асир жи эрадиз кхьенва. Пятый век нашей эры. Гьам кхьенва, ам период язва христианство, хашпарайрин дин цӀийизвай гьи вири Кавказда, Кавказда. Гьам цӀийизвай береда Иисус Христоса къанва вичин апостолар, Фаддей. Гьам къанва, Армениядиз агакьайла, Армениядиз гъвечӀи хьтин восстание хьана, им ам хьанва, телеф хьанва. Ахпа гьада къанва Елисей. Елисей лугьур кас атайла, ам атанва Самур долинадиз, инжи, Самур дередиз. Иниз атайла гьада кхьизва гьана. Хуьруьгрин тӀварни кьазва Зуруван. Инжи патав гвай къунши хуьр я Зуруван, 2 километр ин патав. Гьабурун тӀварни кьазва гьи ктабда. А эгер вад лагьай век нашей эры хьайитӀа, значит, жи хуьруьн Зуруван тӀвар кьазватӀа, им, значит, еке тарих авай куьгьне къадимлу хуьр я. Мад чна «Тарих Дагестана», Расул Магомедович Магомедова, патриарх исторической науки Дагестана, пара хъсан ама я. Ва гьакӀда жи историкарни ава, маса гьабуру кхьизвайвал, гьабурун ктабра, 1494 на 1495 лагьай йисуз жи хуьре са кас я, Абд аль-Хайр адан тӀвар. Гьана тӀвар кьунва ихьтин известный событийриз и сара. Гьада кхьенва: хьана лугьузва еке женг рутулринни хуьруьгрин. Рутулринни хуьруьгрин. Ахпа лугьузва, ихьтин кьве патани инсанар гзаф телеф хьана, ахпа жи хуьруьгер фена лугьузва Шамхалан патав. Шамхал ам кхьенва вали Дагестана, вили жи кас ма. Фена лугьузва чна и жи агьвалатдикай ахъайна. Ахъайна гьам вич атана лугьузва гьиниз, хуьруьз. Хуьруьз атана, и жемятдин представителарни галаз Ахцегьиз фена. Ахцегьиз фена, ну, чвез рикӀелай тарихда чизва. И Самур долинадиз а пата авай рутулар, и пата Ахцегьар. Абуруз кӀанзавай чпиз табий ийиз и хуьрер, жезамай кьадар. Пара хуьрер табий ийиз, рутулриз кӀанзавай а патахъай ина, Ахцегьар ина. И кас я, и Шамхала лугьузва, и Ахцегьрин векилар, ибурун вилик квай инсанриз эвер гана жи представителарни галаз хуьруьгрин, чна ибур судный къалди, эхиретдин къалди лугьузва, ибурухъ галаз ам кутун. Гьуьрмет, гьуьрмет яшамиш. Я ибуруз са чӀуру кӀвалахни ибуруз садазни ийиз гумир. Зун чакай яргъа квана, чуьн махугу. И хуьруьгер ихьтин халкь я, ибур хвен кӀанзава. Им язва саки эхир 15 лагьай асир. 1495, 94, 15 лагьай йис. Ил эгер къачуз чна жи хуьруьн, значит, маса тарих ма, инал Максимда чаз хъсандаказ чизва гьабур, историядикай ма хуьруьн. Ил ина хила, вот, икӀ лугьузва ма, территориальная единица, независимая территориальная единица. Именно вучиз жи хуьре авазва мунар. Мунар. 1700 лагьай йисуз эцигнава. 1700 лагьай йисуз. Мад и дереда са хуьрени авач. А мунар. Минарет. Минарет. Шиназа ава, и Рутула. И жи районда ава. Ахпа гьим эцигнава, за гьадаз Шабан муаллимдин эвер гуз кӀан, Шабан вучни? Газ Шабан, гьам прямой поток. Гила гьам эцигнава 1700. Ана патав гвазва чна физва, акваз чаз ам. Мискин. Мискин эцигнава 1835 лагьай йисуз. Дагъустандин ахьтин ам авай лугьузва адет. Эвела мискин эцигзава, ахпа гьадан патав минаретни эцигзава. И мискин эвела жезва. Гьавиляй почти ам хьанва 70 йис. Алад хьайила мискин эцигна, ахпа эцигнава минарет. Гила гьам эцигнавай кас гьада гъаран чӀалал кхьенва, гьада фундамент цавай къвезел, 1711 лагьай йисуз хьиз жезва. Ам перевод авурла жезва 1700, 1700 лагьай йисуз эцигнава и минарет. Уста Шейх Сади ва гьакӀда хуьруьн жемят. Гьа ибуру, и касди, 15 йис алаткайла, 1715 лагьай йисуз, жи райондин Хинер лугьур хуьр чи чвез, Хинер. Гьанани эцигнава гьихьтин минарет. Ва гьакӀда Фиян эцигнава. Фиян, гьи устӀарди. Ахпана хуьруьдай устӀарри эцигнава Ахцегьа пара зурба муьгъ. Ухул хуьре эцигнава муьгъ. Маса хуьрера эцигнава мискӀинар. То есть жи хуьр гьабуру чпи хиве кьазвайвал, чпи лугьузвайвал, ихьтин зурба устӀарар, зурба алимар, гьибур авай хуьр жезва. Ахпа чун рахан маса адакай, суфизм чун чизва, суфизм. Суфизм язва секта, ну, мусурманрин секта. Вот и авторри кхьизва, низяци чеб заниматься жезвай гьа керцел, центром лугьузва суфизма, центром, одним из центров суфизма был селение Хуьруьг. Центром суфизма. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа жи хуьре авазва пирар, Сифи Хсейн, и винел пир, чун фирла аквазва чаз. Сифи Хсейн. Ахпа авазва Сифи Рача. Сифи Хсейнан пир эцигнавайди я Геж, чам Сифи Рачабан. А Сифи Рачабан пир эцигнава, значит, лап идалайни фаз. Идалайни фаз. Гила ана ихьтин кӀвалах хьанва, им жи ама я профессор Закарьяев Замир Шахбанович. Гьада кхьенвай статья ава, пара интересныйдаказ ам лагьана. Гьада лугьузва, гьиналди къуьнзел перевод авурла арабский текст, арабра кхьенвай, араб чӀалал кхьенвай текст, гьана кхьенва: и маканзел, и чказел эхвенва пайгъамбар, Мугьаммад пайгъамбарзин хирка. Хирка язва накидной плащ. И жи хуьруьн къене, инал. Гила гьабур атана гьанал килигна гьа территорияриз амайна. Килигайла Дагъустанзел ва гьакӀда Кавказдини гьихьтин чка санани авач. Пайгъамбарзин шей эхвенвай чка. Накидной плащ. Гьана алай Сифи Рачабан пир. Гила гьабуру атана изучать авуна предложенияр гьабуру ганва, им как место паломничества жезва гьадакай. Место паломничества. Чвез рикӀел ама Чечнядиз Мугьаммад пайгъамбар чӀарар гъайила, ам вуч очереда, гьана зан. Ина ихьтин чка хьайила, им вири. Гила гьанал кхьенвай гафар, чун Ахцегьрин музейдиз фейитӀа, гьана гвай еке элкъвей кьван. Гьа къуьнзелни ала гьи гафар. Гьи Сифи Рачабан пир вуч я? Гьанал къуьнзелай гафар авурла повторить гьана. Гила лугьун михьи, а къван фикӀ акъат хьанва. Чвез чизва, 1930 лагьай йисара гьахьтин политика авай гьукуматди, мискӀинар, ам терг ая вири, са шейни тумир, гьахьтин ам авай политика, ну. Гьабуруз, видимо, герек авач лагьана, хъсан еке къван я лагьана, музей ийизва Ахцегьа, тухвана гьана эцигна. И гьизятдин гьана дамахнавай. Гьизятдин. Жи муаллим ава чун кӀаник гьалкнай адан, завуч гьизят, Мусаев Исраил. Гьабурун кӀвале ава, адан жи цивах ама, мукьвабуни ФатӀимат цивах. Видимо, гьам дуьзгуьн къван я лагьана, акадармай къванар я, ну. Хьана абуруз чпин булахдин къене туна. Только и къван, и Мусаев Исраилан авай къван, кузва 18 векдиз переписать авунвай къуьнзел текст. А первоначально гьана авазва. Первоначально. Гьуьрметлу юлдашар, инал атанва исятда чи лезги халкьдин рикӀ алай шаир, Хуьруьг Тагьиран хва Максим Тагирович. Максим Тагирович вучни, журналистни я, писательни я, переводчикни я. Заз ам фадлай чидайди, зи имид гада Мегьамда дуст я ам. Чи хуьруьзни атана, чи кӀвализни атайди я ам. Хъсан чидай кас я чаз. ГьакӀ хьайила, Максим стха, куьтягьдаказ са кьве гаф лагьана жедач хьи, Максим. Дахдикай ктабар гзаф хьанва, ава, вичи кхьенвайбурулай гъейри, вичи кхьенвайбурулай гъейри ава. Школайрани гьадан шиирар гузва аялриз чирвал. Дуьз лагьайтӀа, хейлин совет гьукумат авайла хьиз ваъ, но са хьиз ятӀани, гьадан тӀвар, гьадан алакьунар, гьадан эсерар вири халкьариз раиж жезва, аялриз, жегьил инсанриз. Ахпа и гьадан творчестводиз, яратмишунриз инал рахадач къимет гуз, ам уже ктабра кхьенва. За лугьун, ам вич гьихьтин кас тиртӀани, хуьруькай ихтилат физва кьван. Ам гьа и хуьруьн агьалийрикай са хуьруьнви тир. Алукьунизни, ацукьунизни, къарагъунизни, яшамиш хьунизни са тафаватни авач. Ам хейлин вахтара жезвай ам Москвайриз финай, Махачкъалайриз, вучиз лагьайтӀа ам пуд сеферда депутатвиле хкянава Верховного Совета СССР, Совет Союза, исятда адаз лугьузва чна сенаторар лугьузва, Верхний палатадиз. Ам и чи патай, Дагъустан патай сенатор хьанвай гьа чӀавуз. ГьакӀ хьана, мукьвал-мукьвал сессияриз тахьайла, хуьре жезвачир, ахтанмазди, фена кимел, къведайла кавална, кавална, гьанал ацукьнавай хуьруьн агьалийрикай са тафаватни авачиз кьилдин вичи-вич тухвай инсан тушир. Просто виридаз гъавурда гьа шиирар гьихьтинбур ятӀа, гьа вичин хесетарни гьахьтинбур. Фад гъавурда кьадай регьят инсанрикай рикӀик ахъайна. Гьа чӀавуз депутатриз еке къуватни авай, еке ихтиярни авай. Гьада гьабур хейлин вахтара ишлемишна хуьре авай колхоз патал, колхозчияр патал. Тада са хуьре авай, муькуь хуьрерани. Адакай хьана райкомдин работник Ахцегьа. Луткуна къунши хуьр председатель хьана колхоздин сифте вахтара. Адакай хьана 36-й годриз сифте театр, лезги театрдин директор хьана Ахцегьа. Ам тешкилуниз кӀел тукӀунан кас я. Ахьтин общественный кӀвалахар гзаф авуна, а вахтара коммунистри хиве гьатна кӀвалахар твазвай, ну, кьилизни тухузвай. Ахпа хуьруьз адакай еке, са шумуд рекьяй хийирар хьана, Расул Гамзатован ктабда авазва, кӀелнада. Ада тухвайла, Даниялов патав тухвана лугьузва чи халкьдин шаирар, са кьуд-кьуд кас. Гьаник и хуьруьк тагьирни хьун. Сада вичиз, Даниялов хабар кьуна, ман первый секретарь обкомдин, квез лагь, вуч герек ятӀа, вуч дарвал аватӀа, сада лагьана вичиз сурар, цӀийи сурар эцигна кӀанзава. Сада лагьана зун яшамишзавай кӀвал хъсан туш, подвалда суьруь, ихьтин лума. За са кӀвал кӀанзава лагьана муькуьдаз. Гьарда вичиз са шей тӀалабурла, и хуьруьк дерен патал ваз вуч кӀанзава лагьана, чи Ворошилован тӀварунихъ галай колхоздиз чи хуьруьн лагьана ихьтин грузовой автомашин авач лагьана, гьам хьанайтӀа лагьана хъсан жеда лагьана. Вич патал са шей. Гьахьтин масани пример я къалурзава ман, ихьтин кас тир. И халкьдин шаир лагьайла, исятда бязибуруз хиримир хтар хейлин хьанва халкь шаирар. Мадни хьурай. Ахпа а вахтунзавай халкь шаирриз, чизва чеб и халкьдиз куьмек авуниз, абуруз къуллугъ авуниз мажбур тир. Неинки са кхьинар авуна, гьабуруз вичин манияр авуна. Ва гьакӀ гьабурун дерди-гьал, гьабурун къайгъуяр, гьабур вири туькӀуьриз, чеб гьа халкьдин арада хьана кӀанзавайди гьиссзавай абуру, гьакӀ хьайила а халис халкьдин шаирар лагьана жеда. Халкь качара тушир, мукьвал тир гзаф. Ну, хуьре гьахьтин тир, къулай инсанрикай тир. КӀвале лагьайтӀа, буба тир чаз, зи 13 йис тир ам рагьметдиз фейила, заз ам камил акуна. Ахпа, ну, акур чӀавузни гьа хъсан буба тир, гьикӀ лугьун за. Башни, куь халис тӀвар Максим я, туш? Халис тӀвар Максим я. Максим Горький тӀварин кӀвалах кӀвалах. Адан тарих ихьтин я тӀварцӀин. Гьа Максим Горький рагьметдиз фейи йисуз и бубадиз хва хьана. Гьа радиора, газетра вири гьа чӀавуз Максим, Максим, имни писатель, амни писатель, алим лугьудай тӀвар авай чиз, алим. Лагьана, алим авачиз Максим хьурай лагьана, Горькийдин тӀварунихъ. Ада гьуьрметда гьа тӀвар эцигна. Ахпа гъвечӀи чӀавуз азар хьана аял рагьмет кечмиш хьана. А тӀвар ахпа хьана гьа хеда зун, хенжа, 10 лагьай аял зун. Ахпа тӀвар вуч тир лагьана, чаз тӀвар авайди вуч тир лагьана, а рагьмет фейи аялдин тӀвар, ам хтана заз по наследству. Ну, гьам да, гьам алакъа я Максим Горький. Горький, шаир, шаир, писатель, писатель тир. Гьа чӀавуз ам, естественно, гила бязибуруз са жуьре кузва. Ва, заз бегенч. Нормально. Сур куь хуьре ава, яни? Сур Ахцегьрин памятник галаз анал. Ам сифте обкомди къарар акъуднавай парк Ленинского комсомола авайди гьа. Гьана тайинарнавай чка, гьана потом. Ахпа ина фена и чи миресар, спелар галай, ну, гьа, фена, ва, ам четин я, ина вуч авайди я, куьд я лагьана, гьам гахчун хтана. Ахцегь хтайла, Ахцегьрин райкомдин секретарь лагьана, ам са ви хуьруьн итим туш лагьана. Санизни хуьруьз хтач. Ам инал амукьда. Ам чи вирида итим лагьана. Гьам гьахьтин история хьанвайди я. Гьа паркни ада гъвечӀи хьанвай, гьанал памятник ава. Ам гьахьтин история. Гила авай автомашин, вири трёхтонный авто, хуьруьг тахьир, чидач таваз, хуьруьг тахьир, зун я. Гьа, чидаваз я. И машинда аваз хиз хьана. Да, ахпа машин мас касда, амма вахтунда кузда авай тир, автобусар авай туш хьи. Ахпа дискуьн тар чидач там чи. Ахпа ну сразу на ходу туькӀуьрнавай шей. Ахьтин дуьшуьшар хейлин хьанва. Сразу гьа гаф ташкила. Самый за школада кӀелдайла, за школада кӀелдайла. СтӀал Сулейман, Тагьир. Абур исятда халкьдин рикӀ алай шаирар я. Абур халкь патал ялзавай, СтӀал Сулейман тир, хуьруьг тахьир. Халкь, колхоздин машин. Колхоздин кӀвалахни. Машин ганза чтара. Ганза. Халкь патал вичик фикир. Муькъвер, булахар, ятар, тухунар, са хуьре авай, Белижда, Кьасумхуьрел ятар, тухунар, къерванар, хейлин булахар авай, ну, Сара, депутат, депутат Совета СССР. Са шумуд сефер. Пуд сефер хьана. Пуд сефер. И хуьре алимар и Эмирбеков, известный. Эмирбеков, Эмирбеков. Алла Керимович хьана, Валлагь, чи хуьр вообще Ахцегь район тӀвар кьурла, индаз лугьуз алимрин макан. Вот анал эцигнавай географический указатель кьурла я, амай. Вот им чи выпускник я чи школадин. Бубайри вичин чубан я, имам Гьусейн Рашид чизва. Значит, са куьмек затӀни патахъай авачиз, фена вичин зегьметдалди ада карханва къе алимдин аршар акъатна. Академик. Академик. Академик Российской академии естественных наук. Международной Нью-Йоркской академиядин. Ахпа адан регалияр кӀел авуртӀа, им чаз акъатзавач, вот ина лугьузва библиографический указатель. Ина авай научный трудар вири гьана. Или маса касдихъ галаз, или вичин. Екелай куьмекар школадиз гузва, гузва, гьизятсина. Обязательно, гьамиша къвезва, почти гьар кьве гьафтедилай, са гьафтедилай хуьруьз хтана. КӀвалнава вичин, вири эцигна, вири дуьздаказ, вири хъсан я, школадиз яна къвез, кьил ягъаз. ИкӀ я ман творческий инсан, янава аялар, школа, мектеб галачиз яшамиш жезвач. Ва гьакӀ чалай Магьмуд Абдулжелилович Абдулкеримов. Вот гьана предложениедалди, гьада гайи предложениедалди инал эцигнава центр для одарённых детей. Россиядин сад лагьай чка я сельский школа. Сельский центр для одарённых детей. Гьадан предложениедалди. Гьадан гада, Аллагь куьмек хьуй вичиз, Абдулкеримов Абдулжелил. Абдулжелил. Гьа гадази куьмек авуна, вот и луьминарий аразал гъана, иниз къвезва аялар одарённыяр, не только чи хуьруьнбур. ва гьакӀни райондин школайра, отделение, Рутулар, Докъузпара, Абур ина кӀелзавани хьайитӀа? КӀелзавани, гьабур атана, инал къвезва, иниз гьахьтин абур учёныяр, Москвадиз, даже Австралиядиз атанвайбур, Англиядиз къвезва, английский чӀалал углублённый, китайский язык изучать ийиз ацана, китайский язык, абур. Ну, гьизат икӀ хьана, чун атанвай вахт ана къвезва, даже и каникулризни абур кӀвалахзава. Июнь, июль, август аялри ял язва, абур кӀвалахзава. Гьизат чпи ремонтный работа, 37 чкаяр. Ну, чавай килиг жез, винел патариз хьана. Вот и касди вичин цель, задача вуч ятӀа? Поддержка образования. Абдулкеримов Махмуд, отличник просвещения СССР. Ам директор школы тир. Директор, 27 йисуз директор. 27 йисуз. Вообще-то, жин директора пара ихьтин яргъал вахтунда амай. Гьажи Мегьамед Эседович Магомедов директор. Почти гьа кьадар кӀвалахнава гьа кас. И Ахцегь райондин главадин буба туш? Да, да, буба я. Осман Махмудовича Абдулкеримова, главадин буба я. Значит, гьадан инициативадилди, гьадан предложениедилди и одарённый аялриз, абурухъ алакьунар, абур мадни еке хьун патал эцигнава чаз центр Люмина. Ахпа и Гусейнов Москвадиз Абдусалам Абдулкеримович, им чаз чизва, лезги халкьдин викӀегь хва я. Им язва член попечительского совета. Ахпа им вич я, меценат Абдулкеримов Абдужелил Махмудович, Махмуд муаллимдин гада, Осман Махмудовичан стха я. Им жи ам я, Мусаев Магомед Халилуллаевич. Им, значит, биография кхьенва. То есть, ибур са сефер чун ацукьайла гьанал, ацукьай берез ихтилатна я. Ну, заз икӀ аламат я. Магьмуд муаллимди стихотворение «Сказка о рыбаке и рыбке», вуч са тема, гьам хуралай авуна я са. Эгер зун ошибка хьайитӀа, зун ошибка, Максим муаллимди зун править хъийизва, ам зун ученик я. Ну, Максим муаллим ошибка хьайитӀа, Мамед муаллимди хъийизва, ам ошибка тахьун лазим я. Вучиз лагьайтӀа чалай жегьил я. Филолог я? Филолог, ну, филолог. Ну, гьада ученик. Аялриз гьиниз физва, кӀелиз куьтягьайла? Валлагь, алай макъамдин основном гьабуру физва медицина, эвела язва и эхиримжи кьве йисуз, пуд йисуз уже физика, химия, ихьтин технический специальностар вуч я, гьабур жезва востребованы. Тахьай квез чизва юристар, экономистар. Ахпа военный. Военный училище, военный училище. Военный училищейризни физва. Исятда физва и мобилизациядиз участвоватьзава, гьабур хъсандаказ. Вот гьа Покачи, квез лагьай Покачи, посёлок, хуьр, шегьер. Гьана кьуд кас жи хуьруьн гадаяр фенва, квез шикилар хтанвай чаз, аэропортунин алай Дагъустандин пайдахна, амай флагна, амай кьуна, шикил янавай кьуд жегьил гада, добровольцами фенвайбур я ва монтаж авур. Куьне, ша и хуьруьг Тагьир, халкьдин шаир, лезгийрин рикӀ алай. Гьадаз посвящённый мероприятие тухузвани школада? О, конечно, конечно. ИкӀ мероприятие тухузвани? Ада мероприятие не только хуьре, не только школади, не только райцентрди. Чна кьве сефер гьада мероприятияр тухванва Махачкъалади. 100 йис и 110 йис. Ина и хуьре авай аялрихъ галаз жез? Да, аялрихъ галаз лезги литературадин тарсара, мероприятияр тухузва, адакай жи и памятникдиз чун физ гьана, ахпа чун шикилар гьана, Мамед Гаджиев. Мамед Исмаилович. А, и подводный лодка. Подводный лодка. 2000 йисуз чвез рикӀел алама, нештатная ситуация хьана, 2000 йисуз. Атомный подводный лодка «Курск» телеф хьана. 118 кас авай подводный лодкадиз. Гьабурукай и Мамед Исмаилович Гаджиев единственный кас я гражданский. Ам Гаджиев заводдин Гаджиев, инженер, Дагдизель. Дагдизель, Каспийский конструктор, ну, инженер-конструктор. После этого кӀвалахнар хьайила, кьве сефер жи хуьруьз, кьве сефер и хуьруьгрин хуьруьз ва ада райондиз. атана высшее руководство Республики Дагестан. Гьам кьиле аваз Мегьамед Салам Мегьамедалиевич Мегьамедалиев, гьам кьиле аваз ва гьакӀда еке делегация, ва гьакӀда высшее руководство военно-морского флота, кьиле аваз адмирал флота Владимир Иванович Куроедов. Куроедов. Кьве сефер. Владимир, главнокомандующий военно-морским флотом, адмирал флота Владимир Иванович Куроедов. Уважаемые хрюкцы, дорогие мои дагестанцы, искренне рад быть с вами в дни памяти героев Курска. Память о Мамеде Исмаиловиче Гаджиеве — святое для нас дело. Вам желаю общие успехи, поздравляю, здоровья вам и удачи. 7 футов под килем. Им обычно военные моряки киль гатарна. Гьи йикъаз, 12 лагьай августда, им, да, день рождения, Мамед Гаджиев. Иниз атанва Муху Гимбатовични гьи делегация квай, как глава Дагестана, председатель Народного собрания тир. С большим удовольствием посетил школу вместе с главкомом военно-морского флота Куроедовым Владимиром Ивановичем. Эта школа продемонстрировала России, Дагестану, что её выпускники в подавляющем большинстве люди, хорошо знающие своё дело, патриоты страны. Желаю педколлективу всего самого доброго. Ахпа контр-адмирал Дьяков атанвай. Гьадан кхьенва с большим, с большим удовлетворением познакомился с музеем средней школы селения Хрюк, где учился будущий инженер-конструктор Мамед Гаджиев, погибший на атомной подводной лодке «Курск». От имени Военного совета Северного флота приношу благодарность руководству и всем учителям школы за воспитание таких замечательных людей. Северный флот будет помогать вам во всех делах. Счастья вам, здоровья и успехов. Контр-адмирал Дьяков. Куьн халис историк я, квез патриот я, аквазва квез, вири чизва куь хуьруьн тарих, не только хуьруьн тарих, вообще хъсан чизва квез, дерин чуьллер квез история. Чухсагъул квез. Сагъ хьуй. Максим стха, квез чухсагъул. РикӀел хкана чи шаир, дах, Хуьруьг Тагир, лезги халкьдин рикӀ алай шаир. Чи зегьмет хьурай. Информатика. Информатика, ну. Вы информатик, да, точно? КӀири дай хуьр чидан, ван тадин кӀири дай хуьр. Курахский район, КӀири. КӀири буба ван тадин. Народный заступник КӀири буба. Слышали как-то? Эсед Салихов, герой, ван тадин точно? Слышали, наверное, забыли. Батманов, герой России, недавно герой. Передача, герой Сахрай. КӀири буба, Кахриманов генерал. Кахриманов генерал, молодец. Сахрай. Квез чӀехи хьайила вуч кӀвалахиз кӀанзава? Дизайн. А? Дизайн. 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 Квез? Духтур. Гьи духтур? Терапевт. Терапевт, детский яни хьайитӀа? Детский. Детский яни. РикӀ алай тарс биологияни химия. Ваз вуч кӀанзава? Я ещё думаю. Ладно. Ваз? Юрист. Юрист. Вуч, судья жезмай кӀанда хьайитӀа, адвокат жезмай кӀанда? Прокурор. Квез вуч кӀанзава? Зачем? Зачем? Ваз? Ещё не решил. Ваз? Юрист. Юрист. Ну, как пойдёт. Са спортсмен я, ну, вуч кӀанзава, куь рикӀел мурад хьайи. Юлдашар, чна рубрика чи акъудун патал, хуьрериз фин патал, лезги са кьадар финансовый расходар акъатзава. Къе чун хуьруьгиз атана, чаз финансовый поддержка ганва ЦӀийи Макьави Керимов Фазил Далгатовича. Им фермер я чи хуьруьн. Южный Дагестанда гатуз куьне незвай къалаяр, ида са лагьай арадиз акъатна. Исятда чун минаретдал фида. Килигин, гьана вуч аватӀа интересно, ихьтин затӀ мад. Чна директорди ахъайна история минаретдин. Гила чна кӀуьз квез патагай къалурда минарет. Къванер арада аквазва квез кьарна авачирди. Аламатдин кӀвалах я, къванер арада кьар авач. Гьам гьикӀ эцигнаватӀа гелдин чизвач абуруз. А вопрос до сих пор изучаться авурда алимри. Гьам памятник я Гаджиев Мамед Исмаиловичан, выдающийся конструктор корабельного вооружения, цӀийи торпедаяр, цӀийи поколениедин торпедаяр аразел гъизвай кас тир. Ахпа 12 лагьай августдиз 2000 лагьай йисан атомный подводный лодка Курскзе 118 кас авай жи состав, гьабур гьана нештатный ситуация хьана, телеф хьана, гьабурукай 117 кас военныйяр тир, и са кас гражданский тир. Ну, конструктор, рагьматар гайи вичиз, вичивай жири зегьмет къачуна, гьукуматдин, лугьурвал, обороноспособность виниз акъудзавай кас тир. Ахпа гьам язва ученик ада, Шамил Алиева, Шамил Гимбатович Алиева, вирибуруз чизвай известный конструктор я, гьам Дагдизелзе кӀвалахизвай. Значит, гьадан ученик я Мамед Гаджиев. Значит, санал зи кӀвалахна. Максим муаллимзин ученик я, тарс ганвай школа. 1976 лагьай йисуз чун фенай аниз, Владикавказдиз, как раз Максим муаллимни галаз. РикӀел аламай? Чаз амай хъсан кӀелзавай аялар, отличникар ма. Гьа, Мамед галай рагьметлу, чун галай экскурсия авунай гьаниз. Максим муаллим ведущий яз. РикӀел аламай? Чай пил в Ларселан, к вечеру добрался до Владикавказа. Печорина ама я, герой нашего времени. Рагьмет хьурай вичиз. Амин. ВикӀегь хьуй, лезги хьуй. Лезги хьуй. Чун народный поэт Дагестана. Памятник я Хуьруьг Тагьиран, лезги халкьдин гзаф рикӀ алай шаир тир. Вичиз вичин хайи ватан, Лезгистан кӀандай тир. Рагьмет хьурай вичиз. 168 кас фенвай жи хуьряй фронтдиз, абурукай чӀехи пай хтанач, телеф хьана. Телеф хьана гьана. Значит, гьабурун честь ма гила гьукуматдин гьабуруз тухузвай ама я. Эцигнавай я гьи обелиск.